Hey, hola a todos chicos, chicas, bienvenidos a mi canal, bienvenidos aquí de Puber. Y bueno, lo estoy trayendo para allá de variedad, que llevo también llevo mucho tiempo sin traer variedad. Lo he grabado este vídeo antes en que me he pasado a bastantes niveles y os pido disculpas porque no se me ha escuchado la voz y lo he regrabado ya me escucha y os pido bastante disculpas, perdonadme. Entonces pues vamos a seguir, vamos a empezar en principio, ¿vale? ¡Ay, Dios mío! Vale, perfecto, muy bien. Vamos a empezar en principio, ¿vale? A ver qué me pasa con los niveles. Es que no sabía que no se me había escuchado la voz. A ver, hay muchísimos... Bueno, que hay muchos niveles, ¿no? Para jugar este fantástico juego. Está muy entretenido, así que vamos a empezar por el nivel 1. Vale, perfecto. Te sale sin cómics. A ver, está súper chulo, súper happy. El juego está muy entretenido. Este es Mario, todo chulo, así que vamos a darle a pasar. Vamos, estaba súper chulo el juego, la verdad. Vale, vencimos, perfecto. Vale, 3 estrellas, perfecto. Os pido disculpas antes que no me acordaba. Ya me sé los niveles de memoria, pero os pido disculpas porque la verdad es que... No, mierda, no. Os pido disculpas porque pensaba que se me iba a acusar algo y no se me ha acusado, así que toma, muerto. Vale, perfecto. Vale, perfecto, no reco, perfecto, Dios mío. Ahora que tengo que sobrevivir, de manera no nos maten. Vale, muerto, perfecto, ganamos. Siguiente nivel, el juego está muy entretenido, así que os lo dejaré el juego en la descripción para que juguéis. Vale, Mario, sacando un poquillo. Vale, muerto, perfecto. Lo de la descripción para que juguéis este juego. Decidme en qué nivel habéis llegado y tal, porque la verdad que el juego está súper entretenido, así que... No, mierda. Vale, perfecto. Si veis un poquillo de la juego porque no me va muy bien el ordenador y bueno, y este juego me va muy mejor que el 12 Place y me gusta más, así que lo voy a traer, tengo muchas ganas de traer algo de variedad. Vale, perfecto, ganamos. Vale, pido disculpas que no trae el juego de 12 Freeze, es que no me iba, así que... Vale. Vale, perfecto, o sea que le he ganado. Vale, muy bien. Vamos a dar 3 estrellas, perfecto, muy bien. No, mierda. Vale, tengo una idea. Así que... Vale, perfecto. Me sé más o menos el nivel, etcétera, para... Vale, nuevo récord, perfecto. Vamos al siguiente nivel. Vale, este puede saltar. Va a llegar algunos personajes. Está súper divertido el juego, me encanta. No, mierda, me ha matado. Vale, toma, una troleada. Está súper entretenido, así que... Toma, muerto. Pero es que este juego es facilillo así, pero después ya empieza a nivel complicado. ¿Ves? Ya me han matado. Vale, tranquilo, Dios mío, Mario. Dios mío, toma. Uy, le he matado. Vale, siguiente nivel. 3 estrellas, perfecto, vale, aquí tengo que saltar esto, vale. Vale, muy bien, perfecto. Vamos a saltar otro poquito más, vale, perfecto. No, Mario, toma, muerto, bien, perfecto, ganamos otra vez 3 estrellas. Estamos en unas máquinas hoy, Vale, este es uno de los niveles que más me ha costado, así que... Vale, no... Este nivel pues lo hice hasta un mini corte porque no me salía. Seguramente que haga otro. Vale, no, vamos a intentarlo con ustedes. Quiero que me veáis que intento ganar. ¡No! ¡Tío, ha saltado! ¡Hostia, tío! ¿En serio? Vale, vamos, Mario. Vamos. No, tío. Va porque... Venga, vamos. Vamos a llamarle este rojito. Venga, rojito. Ay, que en serio estoy bastante... Estoy teniendo mucho frío hoy. Vale.
odio tener Face. Mañana pues grabaré con unos amigos Skywars y los puentes. A lo mejor haré un pollo de variedad de Minecraft, así que os invito a que paséis por mi canal, porque va a ser muy divertido. Nos vamos a estar ahí jugando ahí con mis amigos y tal. Perfecto. Dios mío, me ha matado otra vez. Perfecto, Dios mío. Estoy muy malo. A este nivel uno de los niveles que más odio, así que... Vale, nada, en serio, no lo consigo. Dios mío, en serio. Me va a parar el juego. Y en serio me va a la, tío. El juego no me gusta porque me va a la, es broma, que me gusta muchísimo. Vale, voy a hacer un mini corte, ¿vale? Y volvemos en un segundo pasado ya este nivel. Pasa el nivel rápido, así que vamos a seguir. Vale, muerto. Ya está, hemos pasado a otro nivel, así que perfecto. Me ha costado un poquillo, pero he pasado sin querer el nivel rápido y no me he dado cuenta que tenía que no era, así que vale, perfecto. Vale. Este nivel es uno de los que me ha costado también mucho, así que vamos a intentarlo a ver si conseguimos. Vamos, Mario. Mierda, tengo que matarlo desde el centro, así que... ¡No! Toma, muerto, toma. Muérete, Mario, muérete. Desaparece. Vale, nuevo récord, perfecto. Vale, este es uno de los niveles que no me he pasado grabando antes. Que lo grabé antes, pero no se me escuchaba la voz, así que... Ahora estoy grabando otra vez. ¡Ah, Dios! Vale, he llegado ahí, así que eso es una buena noticia. Dios mío, ¿en serio? Este es uno de los niveles que más he complicado y... Vale, que no lo conseguí, en serio. Esto es súper complicado, no me sale. Vale, Mario me va a ganar otra vez, en serio. Mario, otra vez me has ganado. Dios mío. Mario, otra vez. Dios mío, en serio, me estoy mareando. Juego, maldito. Dios mío, en serio. Mario, ¿por qué me troleas así? Vale. Vamos a dejarlo por hoy. No me lo voy a pasar, vamos de mijitas, este nivel es súper complicado. Así que vamos a dejar el vídeo de este juego por aquí. Si queréis más que haga una segunda parte o segunda parte de este juego conmigo, etcétera, pues me lo decís por los comentarios, ¿no? Y yo lo subo encantado. Vamos, que lo subo la segunda parte y esto me lo paso yo individualmente porque este nivel es bastante complicado, así que me lo voy a pasar individualmente, así que me decís por los comentarios si queréis, pues, qué nivel habéis llegado, etcétera, ¿no? Para veis qué nivel habéis llegado, ¿no? Yo he llegado al nivel... Manchito, un segundito, manchito. Vamos a mirarlo, a ver qué nivel he llegado yo. Vale, he llegado al nivel 15 y por el mundo 2. Decid qué nivel habéis llegado vosotros. No. Y la verdad es que está muy divertido el juego este, ¿no? Está muy entretenido. ¿Eso qué coño es? ¿42? Bueno, da igual. Pero es que lo que puedes compartirlo con el Facebook y tal. La verdad es que está muy entretenido. Su diseño de dibujo me encanta. Su color. Y está muy bien el juego, la verdad. Parece un poquillo Minecraft, ¿no? Y... sí, un poquillo ver las letrillas de Minecraft parece. Bueno, la verdad es que está muy bien entretenido el juego. Y bueno, pues tenía muchas ganas de subir algo de variedad, ¿no? Porque no he llegado a subir nada de variedad estos días. Y llevaba bastante tiempo, llevaba ya que un mes y pico sin subir nada de variedad, así que os pido disculpas. Pero bueno, ya que tenéis el juego y está muy divertido, así, muy entretenido, así que espero que os haya gustado, dale like, suscribirse a mi canal, comentar, compartir y bueno, ahí tenéis más vídeos en mi canal, más vídeos happy, tenéis menos porque tenéis menos vídeos porque no te voy a estar subiendo más series de Pokémon y tal. Pero tranquilo, voy a subir mucha variedad, voy a subir muchas cosas en este verano, así que pues nada, pues nos vemos mañana, nos vemos después por la tarde si todo sale bien.
Gracias por todo y nos vemos en el siguiente vídeo. Un abrazo y hasta la siguiente. Chao, chao.